Ksolok Santu Natál no rahun kmanek tinan 2021 ba ita hotu. Ba telespetadór GMN, amigu GMN, anunsiantes, parseirus no kolaboradores hotu. Iha tinan ida-ne'e nia laran, iha situasaun pandemia, ita hasoru dezafiu no problema balun iha ita-nia moris loroloron. Maibé ho kbiit Maromak nian, ita fiar katak ita sei tama tinan foun 2021 ho forsa, ho buat hotu ne'ebé di'ak ba ita, ita-nia moris loroloron, ba ita-nia família, ba ita-nia sosiedade, no mós ba ita-nia rai Timor-Leste. Ksolok Santu Natál no rahun kmanek tinan foun 2021 ba ita hotu.